قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къуранда Аллагьу Таала, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, Къуранны ахырынчы Къуран аятны бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа йиберген: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا деген Къуран аятны лап ахырынчы Къуран аятдыр оьзю тюшген. Бу Къуран аят тюшгендир Арафа гюнде деп айта. Аллагьу Таала: «Мен сизге динимни камил этип бердим, ниъматларымны да толтуруп бердим ва сизге де ислам динни бердим, рази болуп», — деп айта. Шу Къуран аятны тюшюрдю деп айта Арафа гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ахырынчы савболлашагъан гьажисинде деп айта. Шу гьажидан сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, шу Къуран аятдан сонг 81 гюнден гечинди деп айта. كمال الدين في شيئين деп айта. Динни камиллиги эки затны ичинде бола. في معرفة الله تعالى, Аллагьны танымакълыкъны ичинде де бириси, бириси де اتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны суннатына таби болмакъ. Шу эки де затны ичиндедир ислам динибиз камил болмакълыкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: أنه قال: صيام يوم عرفة غفر الله له ما تقدم من ذنبه لسنة. Арафа гюнню оразасын тутмакълыкъ, ол шу Арафа гюн болгъанча алдагъы йылны барын да гюнагьларын каффарат этер деп айта. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: ким Арафа гюнню оразасын тутса, шу адамгъа эки йыл гюнагьларындан чайылмакълыкъ болар деп айта. Бириси де шу гетген йылыдыр, бириси де гележек йылыдыр. Дагъы да эсгериле удгьия, ол къурбанлыкъ деп айтагъан зат, هي سنة مؤكدة. Ол къатты суннатдыр, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисине гёре. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: гьеч адам, Пайхаммарны уланларында гьеч адам ёкъдур, оьзю Къурбан байрамны ичинде амал этеген, оьзю Аллагьгъа сюйкюмлю болгъан затлардан къурбан соймакълыкъ деп айта. Ай, шу къурбан гюн лап да сыйлы затлар, суннатланы ишлени ичинде ол къурбан соймакълыкъдыр деп айта. Къурбан сойгъан заманда шо къурбанлыгъы къыямат гюн болгъан заманда оьзюню янына гележек деп айта. Шо къурбанны сойгъан заманда шо биринчи тамчысы таммакъ булан Аллагь янында шо адамгъа даража бола деп айта. Ай, шо тамчысы ерге тюшгенче Аллагь янында шо адамгъа къурбан соймакъ булан даража гётериле деп айта. يندب لمن أرادها ألا يحلق شعره ولا يقلم ظفره في عشر ذي الحجة حتى يضحي. Ва дагъы да суннат бола къурбан соягъан адамгъа, менден бугюн къурбан сояман деп айтып айтагъан адамгъа суннат боладыр тюклерин къысгъартмай турмагъа, тырнакъларын къысгъартмай турмагъа, шу Зулгьижжа айны шу 10 да гюню гетмей туруп деп. Ай, къурбан соймай туруп деп эсгере. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисине гёре. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: сизге гелген заманда Зулгьижжа ай, сизин биригиз къурбан сойма сюе бусагъыз, сиз тиймесин деп айта, тюклерине ва къаркъарасына гьеч затгъа тиймей сакълансын деп айта, къурбан сойгъанча. ويدخل وقتها إذا طلعت الشمس ومضى قدر صلاة العيد والخطبتين. Ва шу къурбан соймакълыкъны заманы геледи гюн чыкъмакъ булан ва байрам намазны да къылып, эки хутба охулагъан заман гетмек булан гиреди деп айта. Амма ким адам шу заман гетгенче къурбан союп къойса, шону къурбанлыгъы болмас, шо эт болар деп эсгере. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисине гёре. عن براء بن عازبден эсгерилип гелген гьадис. قال: خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحية بعد صلاة فقال. Бир гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къурбан байрам гюн бизге хутба этди деп айта, намаз къылып битген сонг. Ва айтма да айтды: ким къылды буса бизин булан намаз да, ва шундан сонг къурбанлыгъын да гелтирсе, шону къурбанлыгъы болар деп айтды. Амма ким адам шу намаз къылгъынча ким къурбанлыкъ сойду буса, шону къурбанлыгъы болмас деп эсгере. О заман асгьабаланы арасында бириси чыгъып айта: يا رسول الله، فإني نسكت شاة قبل الصلاة. Эй Аллагьны элчиси, мен шу намазгъа гелгенче, байрам намазгъа гелгенче эки къой сойдум деп айта, къурбанлыкъгъа. Мен бугюн билдим деп айта, шу бугюн ашайгъан гюн, ичеген гюн деп айта. Ай, бугюн олар оразада болгъан дагъы, бизин осал болмагъан. ай, бугюн ашайгъан, ичеген гюнюбюз деп айтып билип, бугюн байрам экенни билип, мен биринчи шу ашамлыгъым, биринчи мени къурбанлыгъым болсун деп айтып, шу къурбан союп гелдим деп айта. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Шо сен соймакълыгъынг эт болду», — деп айта, къурбанлыкъ болмады деп айта. О заман бу асгьаб айта: «Мени бир дагъы уьйде бир эчким бар, оьзюню 1 йыл битмеген. Шу къойлардан эсе шуну абуру магъа сыйлы, — деп айта. — Шуну союп къойсам боламы, яраймы магъа?» — деп сорады деп айта. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «نعم، ولا تجزئ عن أحد بعدك». Шу сагъа таманлыкъ эте, амма сенден сонг къалгъан адамгъа таманлыкъ, ай, эчкилени 2 йылы битген болмагъа деп айтып эсгерди деп айта. ويخرج وقتها, о къурбанлыкъны вакътиси де чыгъадыр. بخروج أيام التشريق, ташрикъ гюнлер гетмек булан. О гюнлер не гюнлердир? Къурбан байрам гюн болуп, артындагъы уьч гюн деп айта. Шу уьчюнчю гюню маркача намаз чакъырмакъ булан шу къурбанлыкъны заманы битеди. ولا تجزئ ولا يصح, бютюнлюк этмейдир, сагьигь болмайды, къабул этилмейдир. Шу гьайванланы соягъанланы шу гьайванлардан къайры деп эсгере. Тюелер, сыйырлар, къойлар деп эсгере. Ай, тюелерден сонг сыйырлар, сыйырланы арасында гамишлер де гире, таналар да гире, олар да гире. Къойланы арасына эчкилер де гире. Лап йылланы азы деп айта, бу тюелерден болмагъа тарыкъ 5 йыл битген. Тюе соягъан адамгъа тюени 5 йылы битгени болмагъа тарыкъ, алтынчы йылгъа гирген. Сыйырлардан, эчкилерден болмагъа тарыкъ соягъан адамлагъа 2 йылы битип, уьчюнчю йылгъа гирген деп эсгере. Къойлардан да болмагъа тарыкъ 1 йылы битген. Бютюнлюк этедир деп айта, шу къойланы арасында 1 йыл битмей семиз де болуп, шу тишлени алдында акъ тишлери тёгюлген буса. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисине гёре. قال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «لا تذبحوا إلا مسنة إلا أن يعسر عليكم فتذبحوا جذعة من الضأن». Сиз соймагъыз къойлардан оьзлерине йыл битгенде, йыл битгени болуп тюгюл эсе. Ай, 1 йыл битгенин союгъуз. Амма эгер табып болмасагъыз 1 йыл битгенин, ай, семиз де болуп, шу алдагъы тишлери тёгюлген буса, шосун да ярай деп айтып эсгерди. وتجزئ البدنة الواحدة من الإبل عن سبعة. Ва дагъы да шо тюелерден, тюе соягъан адамлар, сыйырлар соягъан адамлар, шо етти адамгъа, етти адамгъа союп бола деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисине гёре. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгере, عن جابر بن عبد الله, Абдуллагьны уланы Жабирден эсгерип гелген гьадис. نحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الحديبية بدنة عن سبعة وبقرة عن سبعة. Биз Гьудайбия давуну заманында, йылында Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булан бирче сойдукъ деп айта. Къурбанлар сойдукъ дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шу тюелени сойду деп айта етти адамгъа, ва сыйырланы да сойду етти адамгъа. ولا تجزئ شاة إلا عن واحد. Амма къой болсун, эчки болсун, бир адамдан тюгюл эсе, бир адамгъа тюгюл эсе тиймейди деп эсгере. وأفضلها, лап сыйлысы ол къурбанланы соймагъа, сыйлы якъдагъы, сыйлы ягъындагъылары, ол лап эти кёбю деп эсгере. Ай, семизи. Ай, биринчи якъда геледи тюелер, экинчисинде геле сыйырлар, ва уьчюнчюсюнде къойлар деп эсгере, дёртюнчюсюнде эчкилер. Буланы арасында да сыйлылыкъда бар, лап сыйлысы тюсю агъы деп эсгере. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисине гёре. لأنه صلى الله عليه وسلم ضحى بالمدينة كبشين أملحين أقرنين. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадинада сойду деп айта эки итни, оьзю мюйюзлю, оьзю де акъ яны кёп болгъанлар. Сонг акъдан сонг геле тюслени арасында сыйлылыкъгъа сариси деп айта. Сонг акъ да, къара да къошулгъан экиси де. Сонг гелеген къаралыкъдыр деп эсгере. وتشترط سلامة الأضحية عن العيوب التي تنقص اللحم. Ва дагъы да соягъан къой болсун, гьайван болсун, шу соягъан къурбанлыкъ гьар бир кемчиликликден таза болма тарыкъ. Этине кемчилик болагъан деп эсгере. Шоланы арасында ярамайдыр оьзю акъсагъы. Акъсакълыгъы, акъсагъы болмагъа тарыкъ оьзю гьайван туваргъа чыгъаргъан заманда, гезивге чыгъаргъан заманда башгъа гьайванлардан артда къалагъан кюйде шолай буса ярамайды. Амма аз-маз акъсакълай буса, артда да къалмай буса ярайды. Ва дагъы да ярамайды сокъур болуп, эки де гёзю гёрмейгенлер. Ва дагъы да авруйгъанлар деп эсгере. Ай, сокъуру, бир гёзю сокъур болгъан булан да ва шону бир гёзю сокъур болмакъ булан тиеди. Авруйгъаны да онча бек аврумай буса, этине зарал болмайгъан йимик буса, шо да ярайды. Дагъы да ярамайды къойланы арасында оьзю бек арыгъы. Ва дагъы да ярамайды жинли болгъаны ва чесоткасы барын да эсгерди. Ва дагъы да ярамай, къурбанлагъа тиймейдир оьзюню къулагъын аз затны гесген буса да, шо аз гесилген де къурбангъа тиймейдир. Ва гьар бир уллу сандан бир эт гесеги яраланып болсун, къашылып дегенлей, шо тайгъан эт гесеги бар буса, шо да ярамайды. Амма къулакъ ярылгъан буса, харжы салынып, гесип таймагъан буса, шосу ярайды. Бизин масъала, имам Шафии масъала. Ва дагъы да ярайды къурбанланы арасында мюйюзю сынгъаны, яртысы сынгъан буса да, савлай сынып тайгъан буса да, бичилген буса да, шулар да ярайды. Ва сыйлылыкъдан соймагъа сыйлыдыр оьз къолу булан соймагъа. Ай, бажарагъан адам союп, ай, сыдырып дегенлей, гьар бир затны бажарагъан адам оьзю сойса сыйлыдыр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисине гёре. Ан Али радияллагьу ангьу, Али асгьабадан таба эсгере геле, къала: ламма нахара Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам баданагьу фанахара 30 биядигьи. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьз къолу булан 30 къурбанлыкъ сойду деп айта. Ва къалгъанын магъа буюрду деп айта Али асгьаба. Анасдан таба эсгере гелген гьадис: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьз къолу булан етти тюени сойду деп айта. Ва эки къойну да Мадинада сойду деп айта. Шолай оьзю бажарагъан адамгъа союп, сыдырып дегенлей, оьзюне соймакъ артыкъ. Эгер бажармай буса, союп бажарагъан адамгъа бермеге де ярайды. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисине гёре, ай, къатынгишилер оьзлери союп болмай, къатынгишилеге де болсун, яда оьзю союп бажармайгъан адам союп бажарагъан адамгъа бермеге ярайды. Ан Имран къала: къала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам: я Фатима, къуми фашгьади удгьиятаки. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню къызы Фатиматгъа айтгъан: «Эй Фатимат, гел сени къурбанлыгъынгны янына, шагьатлыкъ эт», — деп айтып. Гертиден де шу къурбанлыкъ соймакъ булан, биринчи тамчысы таммакъ булан Аллагьу Таала сени бары да гюнагьларынгны гечедир. Ва дагъы да айтма да айт деп айтып, Къуранда уьйрете: «Инна салати ва нусуки ва магьяя ва мамати лиллагьи раббил аламин. Ла шарика лагьу ва бизалика умирту ва ана минал муслимин». Мени намазым да, мени къурбанлыгъым да, мени яшамакълыгъым да, мени оьлмакълыгъым да бары да Аллагьгъадыр. Гьеч ортакъчылыкъ ёкъдур Аллагьгъа къуллукъ этмакълыкъда. Ва шу затны магъа буюргъандыр, мен де бусурманман деп айтып, магъа буюргъан деп айтып, шу Къуранда уьйрете. О заманда къала Имран, Имран деген асгьаб айта: «Я Расулаллагь, эй Аллагьны элчиси, шу даража, шу гечмакълыкъ Аллагьу Таала гюнагьларыбыздан янгыз сизгеми, сизин агьлюгюзгеми, сизин тухумугъузгъамы?» — деп айтып сорады деп айта. Яда савлай бусурман умматгъамы деп айтып сорагъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап бере туруп айта: «Бизге де ва бары да бусурманлагъа». Гьай, шу биринчи тамчысы таммакъ булан Аллагьу Таала бары да гюнагьларындан гечедир шу къурбанлыкъ сойгъан адам. Дагъы да борч бола къурбан соягъан адамгъа, эгер нюдюр этилмеген гьайван тюгюл буса, шу соягъан заманында, ай, оьзюнг соя бусанг къолунг булан, мен ният этдим шу мени сюннет къурбанлыгъым соймагъа, сюннет, Аллагьу акбар деп айтып тартмагъа сюннет бола. Дагъы да сюннет бола шо сойгъан гьайванын уьч пайламагъа деп айта. Бир пайын уьйге къоюп ашамагъа, бир пайын да савгъат этмеге ва бир пайын да пакъыр-мискинлеге садагъа этмеге. Амма бир ашама чакъы, бир аш этмеге чакъы затны бермеге борчлу деп айта. Ай, пакъыр-мискинлеге, гьажатлы адамлагъа. Ай, пакъыр-мискинлеге етишмей къалса, онда къурбанлыгъы болмай. Ва гёнюн садагъа этсин деп айта. Яда буса дебагъ этип, шону онгарып, уьйде къолламагъа да ярай. Ону ярамайдыр сатмагъа, гёнюн ва этин деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисине гёре. Ан Али, Али асгьабадан табалакъ эсгере гелген гьадис. قال: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقوم على بدنه وأن أتصدق بلحمها وجلدها وأجلتها وأن لا أعطي الجزار منها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьали асгьаб эсгере, магъа айтды дей, буюрду деп айта. Мен гелип оьзюм къурбанлыкъдан соягъан гьайванымны къырыйына токътасын деп айта. Ва шону этинден де, гёнюнден де бираз садагъа этсин деп айтып буюрду деп айта. Ва шону этин де, гёнюн де гьасапчылагъа, ай, шу сатмасын деп эсгерди деп айта. Биз мундан алда, бир гесек алда сатгъан эдик деп эсгерди. Ай, шудан эт къоймасын деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалары тюзлей болгъан. Ай, сатмагъа ярамай. Дагъы да эсгериле геле Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси: «من باع جلد أضحيته فلا أضحية له». Амма ким адам шу гёнюн сатса, шу адамны къурбанлыгъы болмас. Ай, этин сатса, гёнюн сатса, шону къурбанлыгъы болмас. Сатмагъа ярамай. Гёнюн сатып, межитге берсе? Межитге берип, межитдегилер сатса, шо болар. Дагъы оьзю сатмагъа ярамай. Ай, гьадия, савгъат этген заманда о адамны ихтияры бар, не сюйсе этмеге. Дагъы да ярамайдыр нюдюр этип сойгъан гьайван болсун. كأن قال: هذه الشاة لله علي نذر أن أذبحها. Яда шу къой магъа нюдюр, яда мен дагъы йыл сояжакъман деп айтып адам айтмакъ булан, шу адамгъа шу соягъан заты, жаны, гьайваны нюдюр болады. Нюдюр этилген гьайвандан ашамагъа гьарамдыр шу адамгъа. Шону савлай пакъыр-мискинлеге садагъа этмеге борч болады. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Этежек къурбанларыбызны да. Къардашлар, Къурбан байрам гюн, иншааллагь, болажакъ бизге жума гюню геле 6-сына. Къурбан байрамгъа гелебиз 6-гъа ярымына, ай, такбирлер сала туруп, 6 болгъанча, 6-дан сонг бир гесек гиччирек насигьат этип, иншааллагь, байрам намаз къылажакъбыз. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салатул жаназа.